Mesdames, messieurs, honorables membres du jury, exquise exubérance, extatique, insolente, des expériences exacerbées et exaltées, qui, de son excitation excroissante, exile vers l'exploit nos affreuses existences. Voilà, en peu de mots, les pensées qui m'affleuraient lorsque, ce matin, je songeais, en contemplant mes doigts de pied en éventail au bord de la piscine, à ce que m'inspirait le sujet de ce soir. À vrai dire, pas grand-chose. Pourtant, en voyant s'avancer de sa grâce nonchalante une lumineuse créature qui se déhanchait sur le bord de la piscine tel un phénix sorti des eaux, qui étalait, telle une talentueuse terroriste de la tendresse terrifiante, ses techniques de plongée, telle une rebelle de Tarente précipitée depuis la roche tarpéienne, l'illumination me vint. Qu'est-ce qu'il raconte, celui-là? Nous n'aimons jamais trop. Que d'art en ses mains enjôleuses, que de grâce dans ses doigts timorés, que peu de choses nous sommes face aux passions insolubles, que peu de choses nous sommes face aux caresses d'une succube. Allons, abandonnons-nous donc à cet hédonisme insolent qui de ses facéties fait naître les amants. Laissons venir de nos corps les relents du vice et de la luxure. Quel plaisir plus grand que de peupler, ma douce, l'alcôve obscure. Jetons par les fenêtres et la Bible et l'enfer, vidons de leur présence notre inféconde atmosphère. Oublions là les soucis de nos vies illusoires pour fondre ensemble comme une rencontre d'un soir. Et dès cette nuit, je m'en vais retrouver un sourire et des lèvres extasiées, le plaisir et celle qui me vole à Morphée. Nous n'aimons jamais trop. Mais nous nous en rendons compte si tard, si tard, si tard, trop tard, trop tard. Et chacun ici comprend combien cette affirmation est forte, combien les regrets forment des colliers si lourds, quand vient, sans entrer, l'heure du funèbre banquet. On n'ose jamais, on se complaît dans les prisons sentimentales de la solitude, et ce n'est que lorsque la mort survient qu'à travers les barreaux, nous nous souvenons que nous aimions. Mais alors, il est si tard pour le dire, et l'espoir d'une réponse en devient si lointain qu'il se mêle au pâle reflet de la faux de la mort. Devrais-je donc, à tout jamais, me laisser enfermer sans pouvoir m'évader, garder pour moi et les pleurs et les joies, et ne donner aux autres que le masque de l'indifférence, ce masque de tragédie qui tartuffe les vautours en colombes et les colombes en pierre? Le trop, c'est cette barrière que la société place entre les hommes, ces murs que l'on érige parce qu'il convient de cacher au regard ce qui est dangereux pour l'ordre social. Oui, j'ose le dire, être exubérant, c'est être révolutionnaire. Vauvenargues voyait le monde tel un grand bal où chacun avancerait masqué. Et il n'avait pas tort. Bas les masques, tous à l'hôtel de ville, et que sur cette scène, on monte la guillotine, qu'on amène un à un les membres du jury et qu'on leur coupe la tête. À bas la bourgeoisie! Pardon. Peut-être en fais-je trop. Peut-être vais-je trop loin en comparant nos chers jurés à la classe possédante de cette société qu'est le théâtre de Provence. Et pourtant, c'est par le dépassement des limites du monde que l'on découvre que de nouvelles terres, par-delà les océans, attendent innocemment d'être découvertes. Au-delà des colonnes d'Hercule s'étend l'inconnu. L'inconnu, cet inconnu si séduisant par son romantisme brûlant. On n'aime jamais trop. L'amour est un grand mot de 5 lettres. 5 lettres aspergées de parfum. C'est un mystère, un enfer, un cimeterre et un cimetière. C'est un abîme de sensations, c'est une tempête d'émotions, une armée de sentiments et surtout, un caprice d'innocent. Alors, on se retrouve là, par un soir d'automne.
à penser par le faire ce qui est lourd comme l'air. On se perd dans le brouillard de l'obscur désespoir. L'amour nous enserre le cœur, nous ouvre à chaque heure, nous tue à l'envie et nous ressuscite par magie. Le froid, la chaleur, la foi, le bonheur, l'oubli et l'harmonie, l'envie et l'ennui. Douce odeur de chocolat, quand me prendras-tu donc dans tes bras? Doux regard de cristal, quand plongeras-tu tes yeux dans les miens pour voir enfin la passion qu'au fusain j'écris chaque jour sur les cahiers du destin? Quand un sourire fait battre votre cœur et qu'une présence éloigne votre douleur, quand un baiser vous emporte plus haut que les cieux et qu'un regard vous emmène au plus profond de ses yeux, quand un simple contact vous fait frémir de tendresse et qu'une caresse fait disparaître toute votre détresse. Dès qu'une seconde tombe, son visage s'impose à votre esprit, vous empêche de réfléchir et vos pensées sont comme suspendues au-dessus d'un abîme de douceur. Alors, vous savez que vous l'aimez, que chaque partie de votre esprit ne pense qu'à elle, qu'à cet ange qui vous voit, qui est le seul à vous voir. Votre seule envie est d'entendre sa voix, son rire, de passer dans ses longs cheveux soyeux, votre main si légère. Votre seule envie est de la prendre dans vos bras et de ne jamais, jamais desserrer votre étreinte si lourde de rêves et d'étoiles et de lumière. Quand savez-vous? Que savez-vous? Rien, rien, vous ne savez rien, à part que l'amour emplit chacune de vos fibres et que vous seriez mort si elle n'était pas là pour vous sauver de tout ce qui vous entoure. Alors, lorsque mes paroles vous semblent exubérantes, lorsque mes actes vous semblent dépasser les bornes, lorsque vous vous trouvez heurté par ma pensée, inutile de joindre à vos âmes choquées l'agressivité, de me tenir rigueur de mes mots maladroits, de venir devant moi insulter mes idées. Je vais trop loin, oui, j'y vais trop tôt, oui, j'y vais trop vite, oui, peut-être même que j'y vais sans le savoir. Mais souvenez-vous qu'à vaincre sans péril, on triomphe sans gloire. Merci. C'est chaud de parler de